Hampai lah, hampai ngut. Biniku baturah na nak percaya agi ka aku no. Makanya kau harus barubah, bujur. Ngami gila bini hidup. Hampai wake dah tiri suka ka dangan nia, biar bampahi no to nak bisa. Kau dilupakan sak sawi. Bini dah ada. Memang ada boh diurus nang bini. Me ba Priska nung nutong Kak Ci ko batu mansi awak enong. Tuha bujur, barubah buat sebet-sebet. Ami dah gila bini man kau ni. Oke, kau mau ugo. Mai ke umur. Ayangan kau atang ke rumah ju mari nak pupu. Ke gara-gara kau ju man Priska. Weh, salah sangka ya nak nuan. Sampai ngari nau gak bisa dituan no tau jiwa manusia nian. Lagi nyuku. Bejo, pulang kau, kau pulang. Kaja. Kau nian dah nganek jampunut man kau. Nuan kau bini tu hono tu. Bek me aku pulang duko. Pulang kau duko. Kau maju ngasut jampunut ko. Bini tu hai ngurus. Pulang nang koko, masih lagi kau diko. Barayung-rayung mau di ngamar rame kau. Hai. Koko baba baba baba. Budi kita sama. Pane bono nai. Ah, pulang aja nang aku nota. Paduan boh ne kau kabini yo. Nape hanya kau diko. Enggak jangan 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 jangan. Tuhan ya. Ini mau juga babojongnya kak kai. Kare kau kau bini peng aku kamar kau kau. Sudah kayak mau au. Cuman payah kau kau babege uga. Iya, enggak bawa aku, en. Udah agi kau kau takanya babulu. Nape kucukur yang nia? Wah, nape? Nai malam lain ku yang nia. Nak pulang nang kau diko bojo masih tigis-tigis diko majang isi na dek kau. Masih juga marina, enggak payah mau bojo. Ya, pulang ke yo. Pus pulang. Ya, kau pegang. Masih akur kita marina ha. Jahe gapeng, ahe maksud. Kamaran peng. Au peng, makanya dak babini nang tek koan dangan. Daro. Terbalik kudu. Ahe kabar peng. Au peng asak gamok ko, laikan buntal. Kabar baik marina ha. Paling sabantal kita ko akur. Ya, aku tambah kadam dulu. Kena peng duduk, ame tigis-tigis ko. Ya, capati. Dah lama mari nak batamu, nak bacerita, ahi. Ahi ti kabar peng. Baik, marina ha. Lagi kau batamu man si damanyu ko. Ku dengar-dengar masih bayang unya-unya lakinya, marina ha. Sidi deh. Tapi hanya agi aku aja. Engkaknya Bu Marina nuan samua, aku baritanya kau nuan samua, oh, Marina, oh. Kau empat nya kerja ka kafe Bu Marina. Di batang kalau sidi kam dak kua. Engkaknya, engkak. Kau hanya badi orang Dayak ni yo. Cegak-cegak pun karaja ka kafe. Mangalo etan ni, pabunting mantok. Nak baguno idu. Kaki nana hanya aku tercapai ngarataknya kau pengo. Apa ne nang aku antat ka rumahnya, Bo, em, ka kafenya nang. Antat nang aku, peng. Au, yang penting balik aku, Bo. Udah man ke kau berhasil deh mantu aku. Kajo nang kau lain ceritanya, Marina, nang ini lain lagi. Ih, kau kau dah duit nak duit. Nah, hede kau kau maya? Aku sinyal, mulai sinyal ada ka diri nyo. Di kagok ke sinyal. Di Bali ka a. Di Bali bajukut mayau. Dampus lah ka bayan aku sinyal daripada bagosip maan di kua. Amin tajud nyak maliko. Kak saya maliknya ko dia duitnya ko. Ngana orang jual sinyal ka toko Marina, pulsa orang jual. Memangnya lain pulsa man sinyal? Entah nak anak gue mana. Dah nyabut tangannya ya kaki. Tiarup, ya man epengnya. Dah, udah lah. Aku nelpon nak. Ih, nak ya angkat lagi kami si Herinya. Terus naik kali dah nya nelponnya nak ya angkat-angkat. Ku si Priska he nyo. Nelpon cowoknya nong ping. Mana aku mau ngate dang nanti ku cak ngalo. Paling pane-pane ni bunting mangkal. Apa? Ya, ya diangkat. Kak, basuman lagi kita kuat daripada bagosip kan di kuo. Pane dangan. Kau sausnya basuman di daro. Gila laki. Masih deh kau nak atang kuo. Ijo. Sehat kau ni? Gajah kau turun. Turun dulu. Sabar. Dah, yang mana? Panggilan apa jawabnya? Siapa? Ih, hah, panggilan dari Maya. Haha, cegak ai si Maya nang, cegak aku buta mata ko momen iya. Ih. Ih. Kamera kau, kamera. Kepo sih. Turun, turun. Ih. Turun lah. Aku ada duka hanya. Aku mau kau harus mutusi Maya, kek nak ku ancam ia padahal aku babunting. Usah lah. Mau nyoh sih. Bisa bako ngelupakan aku, ngago ya orang lain. Baik. Ih, kau ni ah. Nda, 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 nda. Ih. Ih, usah bah. Ngapa berhenti sini, Boy? Yang itu tuh cewek aku, Boy. Oh iya kah, Boy? Siska, kaing dulu. Ih, dah baik. Udah selera aku kayak kau. Kaing. Dah baik dah. Ih, baik. Ndak mau ke apa dia sama kau, Boy? Eh, kau diam jak, kau tak tahu. Dia tuh ba mau sama aku, cuman dia lagi tak ada selera. Diam jak kau. Ida. Heri. Si Heri. Her. Dah, usah cari. Heri. Ih, Heri. Ih, Heri. Boy, turun dok kau, Boy. Ndak mau, Boy. Tanjal dia sama kita, Boy. Nyaman sih di kau buat tanjal, lo. Rizka, I love you. Ya, kau. Dia naik. Dia. Naik kuda. Kita, dek, kita tanjal sini. Iya, baik. Yuk lah. Rizka, dia. Ndak mau dia sama kau, Boy. Kasihan kau, Boy, Boy. Kau ame gaji ba macam ngomong bayu to. Dia harap ko. Aduh, oh. Dah ngalung kapalaku nian, dah ku nang bini di kamar, terus kau buka aku. Laki yang pengarian nah hanya bisa dipercaya. Terbaik, aku percaya karena laki. Marina, batang doang, kau Marina. Au. Au, beda bang Marina, bangunan pacaran, Kak. Di rumah aku. Nah, enak kau angkat. Aku pusatkan tadi. Jujur lah, Yang, kau dari mai? Aku bang pusatkan tadi. Akhirnya, Yang. Nya, anu saya, anu saya. Nya, ni kata rumah saya. Yang. Marina, Marina. Dah bakal lagi dak maya mancu. Kami tengok kau jadi pelako. Dak aku, mai bukan dak aku, nak aku lagi. Jadi ana ya dah makalahan banyaknya macam ponot. Kono am. Ih, kau di kon. Nuan lah dangang. Hai, dangang-dangang kalakuan ko. Pangkung tambah banyak hanya kamu dia. Nak nyangkut kau tengok. Nak ngomong kau. Oh, Marina ada bagatalan tubuhku dah. Gumare bareng ini ya. Jangan adik naik ke rumah Marina. Hampir sudah dok kau. Suara put iping bagayo. Yang dia nang dia naik. Baba siluman ko naik. Je, pengau. Selesai kata rambut kau, Yang. Aku malian kau bata je ini lah. Kayak kau malian aku, kayak ada lian anu ya, saya kira ini ada sakatan maki. Kau malian kau balenya tadi, Yang. Nak percaya sih dia. Pintu kau kan, aku jadi ngomongan tadi. Iya. Bakalan dayaknya, nah, ini. Iya, waktu. Aku, makanya nyipak pahaknya, nyipak. Kau nak ya ikut mengurus anak bayaknya nau. Je, ki pahaknya mana aku. Kita lakinya nang, ke babayo nang. Peng pehenang koperasinya ko. Nano, Marina ho. Au, nuku he ado bopeng. Au, nuan baku. Peng, Peng, ngomong-ngomong nak ke babunting diku nang. Entah banyak Marina ho. Sikapnya dah lain men cowoknya naun. Dah berau nak berau. Nau gak ngarapin kau. Mau nang aku malam ni nanya aknya, Peng. Aku tanya bo Marina. Wau, Marina ho, dinya bo, ke erong kami kau baliat tespek. Au, ai nang kau juga tespek nan. Au, alat untuk mariksa orang babunting. Yang bakal ke, Peng. Mau nang aku maliat kapau dak ku nang. Pidara, mai kin tapau dak ni ba jual macam kuau. Gajah kak memalinya kio. Kak bidan na amalinya ko Marina ha. Yang kau dah ada malinya. Oh, nano, emangnya aku nya babunting. Kau nauan. Oh, nuan. Ih, payah ngomongan kau nya atus, mari ngau gak kau nya ke aku. Wih, kau ko. Tak ibadah nauan. Payah juga nak ibadah hidangan. Tega si kau mana puyang kuno ana dan aku losokan dari aku. Jangan yang peso kau dah kau bunting, betul-betul dah bunting ko. Jam panot, oh, jam panot. Ke mada ho. Nah, itu yang. Bang, aku mau ngomong nak ke mayang dah babunting enam. Entah kita sabab ini, kau banang nuan. Kalau aku ni agak-agak curiga, Bang. Sampat ia babunting, tak ku cakel ia nai. Oh, edak dia babunting, berarti mah aku. Ih, kau nio. Kau ni adangan ji serius ngomongan kau, kau ni bagai main manaku. Jangan-jangan kau ni ndah munting Priska kali. Entah. Bobo, We Epel nian pasti dah nelpon agi nian. Halo, We Epel. Au, nian masen kami tabalik. Ahe kabar kita ka rumah ti? Oh, buruk. Do aku nang kua, We Epel lah. Gak ame hanya bi ngasih kata diku bo. Au, dah. Ni habis pulsa aku dah dulu. Au. Selamat malam. Kua bo, We Epel. Makanya ame aku kau larang ngamar Priska bo. Priska ko lebih cegak daripada kau, kau ko jahat. Jangan kau bang. Kau kenut. Kau aja, he. Kau ko tempat dari mai? Masau ti kanang bagayu. Kau banu tak aku nian batu curhat tak kak kau. Priska nian ba, aduh, hai, kau nian marah-marah ngesek aku juga masalahnya. Ulih ahi. Mai macam kau, kau di sarayungan boh. Kau dah nak mabuk, nak mabuk kau ada nian. Ku lele. Tuh. Mau baga-baga mana aku? Kau mau kau jo, nak kau tapman ya Priska kau boh. Bana man no. Bana lah, cek kau lo kau. Apa masih ganteng boh? Memang bagian aku man kau. No, asli ya, kayak bagian ni hari. Udah macam kau kan? Aku payah juga mati aku di Mak Lampir nung tadi aku nama lagi boh. Ada aku wanang baik. Kau ada apa kau jahit? Maya, Maya, kau pikir kau hebat main permainanku? Telek ja bo, awas kau. Marina, Nek Lampir, emangnya aku gali telanjur jadi pelakor bo? Ingat.